3, 2, 1, go! Final lap. Finish. You win! 3, 2, 1, go! Vehicles 5 and 6 have been eliminated. Vehicles 3 and 4 have been eliminated. Finish. You win! Track collected. Race type collected. Three, two, one, go! You win! Track collected. Three, two, one, go! Vehicles 5 and 6 have been eliminated. Vehicles 3 and 4 have been eliminated. Finish. You win! Well done. You came first.